Hey, un felis mainta, nos ta back un biaha mas cu otro episode di The Market Talks. Jennifer, un felis mainta y un bon diabierna pa bo. Un felis mainta pa bo tambe. Good morning. Good morning. Esaki ta nos di dos episode. Mi ta super contento un biaha mas di tin bo y comparti e rato aki cu bo. Y mas cu claro na tur nos radio oyentenan tune in riba nos social media pasobra nos ta live for di Cool FM 98.9 y mas cu claro nos ta live riba social media, riba Facebook, bo por wak nos live tambe y tambe nos website. Sigur cu si, Jennifer, un biaha mas awe mainta nos tin otro invitado of un invitado di siman pasa pasobra Siman pasá gewoon e ora no a yega. Letterlijk. No a yega pa Di nos tur e por. preguntanan ku nos tabata tin, i nos ta tin vários pregunta kaba ku bo a kontestá, pero ora nos a wak ku e ora gewoon bai. Gewoon bai laga nos. Sí, nos di no, nos tin ku bin ku Juan Pablo bèk. Asina mes. Dus awe mainta un biaha mas nos tin Juan Pablo Romero di Rom Architect huntu ku nos awe mainta. Bon dia! Bon dia Jennifer, George, radioyentenan. Ta contento di ta akinan y pa aclara cualkier duda. No? Pa yuda. Claro. Sigur cu si. Abo cu ta scuchando nos, si bo tin cualkier pregunta of bo tin cualkier duda y bo kier haya algun contesta, bo por message nos libremente ariba 592 8662. Dus manda nos bo number di WhatsApp, asina ey bo por laga nos sa kico ta bo preguntanan. Pero ban cuminsa, pasobra bo mes sa e ora sigur ta bay laga nos atrobe. Sí, y vooral cu e preguntanan cu nos tin awe. Sí, asina mes. Pero un recap di siman pasa, nos a toca diferente tema, entre otro e e bouwvergunning, fasada di bo bo arquitectura. Tambe oferta y demanda, con esey ta cambiando e e futuro di architectura. Correcto. Dus tambe nos a papia diferente tipo di tereno. Dus ta importante pa bo por sa y na momento cu bo kier cumpli cu bo soño di construi of expande, kico tur bo tin cu tene cuenta cune. Pero Jennifer, awe nos tin algun questions. Claro, nos tin un, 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 ya, un par di pregunta cu, cu mi no a logra of nos no a logra puntra. Cu mi ta haya hopi interesante, no? Locual cu mi sa mak mee tin biaha ta ora cu un cliente a cumpra un tereno of kier cumpra un tereno, e ta den su proceso di banco. Anto banco ta dun'e un estimation di cuanto e por usa pa construi, de su budget. Pero toch e ta haci su design, e tin su quotation di contratista, e ta bay banco y banco ta bis'e bo sa toch bo ta net un tiki buiten net di locual nos lo kier financia. Na unda abo ta pensa lo por, na mi nan ta yama e crioyamente, corta un tiki vet di e cas, cu toch e por keda aantrekkelijk pa e cliente, pero bo sa, no a kita demasiado cu ya e no ta na su gusto mas. Ok, ora nos yega na un caso asina, normalmente mi deber ta letterlijk pa por tuma e budget ongeveer cu e cliente tin pensa. E su huiswerk ta eigenlijk ta sa cuanto placa e ta bai invest. Precies, precies. Precies, precies. Pero mi, mi, mi huiswerk ta letterlijk, mi mester wak pa mi sa cu tin biaha nos ke bai super precies. Manera locual e banco ta bisa bo por ta mi no sa 150, 100 mil, 250. Ami no por tuma esei nunca. Mi mester tuma e hopi mas abou. Un tiki mas abou. Pa bo tin un buffer? Pa mi tin un buffer. Mi mester tin un buffer. E buffer ta algo realistico. Pero e e e manera mi a splica mi por bisa cu nos ta design in phases. Mi ta kere e parti importante semper di un cas ta basicamente e structura, bo fundeshi mester ta cla. Tin un proyecto hopi bunita cu wordo traha na Chile cu ta un ehempel cu nos por tuma akinan cu basicamente bo por laga bo cas cla caba y e ta cla pa expande. Ban bisa bo ta un persona soltero cu ke a haci su cas, pero algun dia bo ta bay casa y bo ta bay tin yu. E proyecto kinan ta un cas cu ta cu ta cu por crece cu bo. Dus bo ta laga bo frame traha. Por ta e frame cu bo a traha ta e garashi di bo auto, no mester muraya, right? Bo tin un lugar unda bo ta biba, Manera bo famia crece, bo ta cera esaki y bo ta laga otro parti cu ta planifica caba pa bo garashi di bo auto. Right. Kimen bo ta thinking with the future in mind caba. Thinking with the future in mind. Claro. Esaki sa pasa hopi trouwens? Ami ta purba aplik'é den mi trabounan, pero e ta algo cu en berdad no ta tur biaha bo sa bo mester haci tur cos di biaha. Correcto. Dus e ta bai stap pa stap, anto esaki por spar nos hopi, hopi, hopi placa na, na, na final di dia. Mi ta kere importante ta pa nos tin nos mapa semper planifica. Ja, ku bo sa e stapnan ku bo por hasi den futuro tambe. Exacto. I E pl- awo, Dal bai. paso, ba, ba piek mi curiosidad, no? Aha. Paso ami si a yegi mak mee, um, ku bo tin e architect ku ta on board, e sa e budget, e ta purba di werk mee mas realisticamente posibel ku e budget, pero despues e persona ta bai na un contratista. I idealmente bo tin diferente quotation di diferente contratista pa compara. Pero e por pasa si cu por ta e contratista simplemente a dale un prijs cu ta un tiki mas halto di locual e mercado su standard price ta e momento ey? Sí, tanto mas halto y y mas abou. Tin biaha tin contratistanan cu ta tur hende ta calcula diferente. Nos no tin un standard price stableci den nos mane echt mane den plan cu pre Standardized, standardized. sí, sí. Otro camindanan sa ki si ta existi y ta sali e descripcionnan di ki tipo di tegel con e finishes nan ta y tur esaki anto ta Dus pa, basa. sorry pa corta bo, dus echt specificamente e calidad di unda cua code, por ehempel. Dus e ta e ta splica bo di con grandi e tegelnan ta, e ta splica bo tambe ki tipo di tipo di verfnan bo bo pa di bo por usa, e e finish di e dak, e fundeshi, si cas ta un piso dos piso, esakinan ta Esakinan ta na otro parti di mundo stableci caba. Akinan tin biaha nos tin un mane, ah, mi ta chupa mi dede, pone, pone en el aire asina, wak donde Sí. biento ta ba, esei ta Ba wak. prijs. Pero, Sí, no, anto e ta jammer, paso mi mes ta bezig ta mak mee esei. Aha, pero mi ta bisa tin hopi hende profesional, tin hopi hende cu sa haci e trabou, y pero esei ta nan percepcion, nos no tin un liña cu nos ta guia nos mes di prijs. Anto esaki por laga cu tin biaha bo ta traha un cas, Y y basically einan ta e parti unda bo mester tin un bon architecto por defende bo tambe di antemano. Esei mester ta bo miho amigo den ora di construccion. Bas ami ta duna mi clientenan un contract pa nan por, pasobra e contratista ta duna un contract, pero abo tambe mester duna un contract bek di garantia. E un contract suppose ja einan just in case, just in case algo malo pasa. Ja, dus e ta un proteccion E ta un- basicamente. sí, e ta Ja, just bo un ta e regla. guardian di e contract. Exacto. Dus, pero boso dos traha, dus contratista ta bay dame un contract sowieso, pero abo mester duna un contract back. Ta just gewoon, si tur cos ta bon y perfecto, mane cu un compania mester draai, mane cu un construccion mester bay, nada no ta sucede, bo no ta ni bay huzele. Claro, esey ta e idea eigenlijk, pa Esey ta e no idea. huz'e. Exacto. Pero esey ahorita pakico abo ta pensa cu, paso den mi curso, Successful Real Estate Selling, hopi biaha mi ta haya hasta personanan no solamente cu kier bira un real estate agent, pero tambe kier sa gewoon con e mercado ta traha y ta hopi prijs per vierkante meter ta bin dilanti. Tin ta bisa mi no, nan a cobra mi, of nan ta bay cobra mi 2950 per vierkante meter, pero despues un otro ta bisa no, e ta 2500, tin ta bisa no, e ta 3200. Ke men e e tin di haber ku kalidat. Ah, ok. I tambe pero e ora ei e kontratista su Claro, ma, com- ma percepcion. comprende bo. Sí, esei ta echt un golden question. Ja. Tin, tin, tin dos parti di un quotation, basicamente. Tin e parti ku ta mankracht, tin parti ku ta material. Ok? E material bo ta calcul'é, pensa, pens'é manera ke ta un bolo, right? Bo ta cumpra e papel, e karton ku ta want'é, despues e papel, Tur esakinan ta hasi e total pa yega na un meter kuadrat total. Un meter kuadrat los lo mas total ta ora bo tin letterlijk fundeshi, vloer, tegel, pego, verf, tur ko. Tin areanan di bo kas ku bo no por konta asina fuerte den dje. Mi ta daba un Manera? ehempel, manera un garashi. Un garashi bo no por konta, e no tin muraya. E tin dak si, e tin un área di proseso, pero e no mester ta konta asina fuerte manera un meter kuadrat kompleto. Ya, Ok. dor ku e no tin e muraya. Exacto. Ok, I e got ra- it. i e rango, dus, i esei tambe ta stablesí tambe ku e materialnan ku e kontratista por haya, lokal òf internashonal. Awo e e wiggle room ta na unda e mankracht, e e Es e prijs, labor? e labor. E labor Ja. ta na unda nan ta manera, ah, Wiggle with it a wiggle bit. with it aki aya. Ja, ja, I ja. despues ta bin e parti di, ok, kon popular mi ta. So, tin hende ta bisa, ok, ami a hasi proyectonan super nice, dus mi ora di experiencia ta konta hopi mas ku e di bo. Ah, dus e ora ta wòrdu um, verrekend den e labor e ora ei ku... Yes. Esaki ta mi proof ku mi por deliver excelencia. Exacto. Sin mucho dolor di kabes. I, i tin hopi aspecto, tin bukinan tambe, pero again, tur hende ta studia diferente kon pa hasi esaki. Pero si bo tin ku kana un distancia super largo of hasi mane un check-in. Pa ora bo ta derk construi, esakinan tambe ta kai den e prijs. Pasobra nan ta wòrdu kontá den distansia, kuantu bo por traha den tantu ora. Esakinan ta bu, nan ta stablesí, ta djis no ta tur hende ta share nan. Ah, dus e ta bon pa sa actually. Abo ta sa esei? Ami no ta sa esei. No, that's amazing to know. Korekto. Dus e ora i bèrdat bo ta wak e ora un diferensia den prijs, pero nunka m'a kai ariba bèrdat ke labor tambe ta pisa asina hopi i no djis e material ku e ta djis un formule ku tur ta follow, anto Yes. that makes a lot of sense. Dikon bo ta kere tin asina hopi kontratista inskribí na Kámara di Komersio? E ta djis gewoon e ta algo popular, tin a e ta algo ku bo por gana hopi plaka kuné, pero tin asina diferente forma di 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 trah'é. Sí. E ta gewoon bo ta bai a hopi labor. Anto na e momento ei ora nos tin demanda dimas, e ora bo ta bai wak E ok prijsnan ken ta ta prijsnan ta diferente i komo ta Korekto. kontrola kal e kalidat. Dus e Klaro. finishesnan spesialmente. Sí. Ja. Bèrda, hopi biaha nan ta menshoná sí, e e kasnan a deliver den record time, pero e afwerkingen. Ma na mi daba un voorbeeld chikito. Ora bo bai pone bo wayanan, bo tubonan di koriente, bo bo tin hende ta kobe muraya, right? E koki tin un regla. E koki tin un regla, pero nun hende no ta wòri kuné. E regla ta letterlijk, just pa, just tip, si un blòki ta 20 centimeter, e kobamentu no mag di ta su 25%. Pasobra bo ta, bo ta daña e struktura. I e no mag di ta schuin, se mester ta djis stret. No, stret like, like vertical. Okay. Vertical. Vertical. Nunka horizontal. Bo ta daña bo struktura di, di bo kas. Oh, Bo ta wow. debilit'é. Ja. E ta manera un scheur. Letterlijk. Ja. Makes sense. Den Sí. bo prome fase, bo me a pone bo mes scheur. Mhm. Exacto. Ja, that Dus, makes sense. sí, That e- makes sense. E ta djis konan. Ok, nou Wow. danki pa e tip ei, noted. I um, papiando atrobe Yes. over di, di budget, um, ta berdad ku paso tin hende ta bisa no bo sa, e ta depende tambe di e dak ku bo ta kies. Dus pa bisa e architect di biaha, ah, mi ke un dak plat, of e- den bo experiencia berdad ku esei ta prome ku bo ta wak, mm, e dak nos ta bai. Sí. Wel, awendia, por meno ya nos gusta show nos dak. Nos dak, panchi, Esei, esei mi kier a tur puntra. tipo di, bo sa, tur E ta color. manera tur un col- arte, no? E ta un arte. Expression. E ta un Sí. pida extra arte ku, again, ta kosta material i ta kosta obra. I, i e panchi ta, ta un ko hopi sigur. Dus, e temponan ya bo no ta ta haya mucho, mucho, mucho leak, a menos ku e panchi lo move. Pero awendia, a bin descubri cu e e e dak plat bo ta scondele, bo a sconde e arte, bo no mester e arte mas. Dus esaki por reduci por lo menos un 20% bo budget. Wow. Aha. 20% ta hopi. Ta E ta basta, hopi. compara Sí. cu locual e otro, mas o menos bo tin un Claro. berekening. Nan ta bisa 20, 18, 22, depende ki tipo di finish bo kier a pone. I bo ta wak e trend tambe ora ki nan di hopi dakplat? Uf, masha hopi. Sí. Dakplat ta, pero E tin standard kasi e, o. e standard, pero Sí. tin forma bunita di hasi, tin forma manera, no, no, don't do No, it, pero ugly. Sí, por ta un otro tip mi por duna djis no pone bo dak mucho mucho plat. Paso saki ta saki ta yega na algo ku despues bo dak ta bai leak hopi mas lihé. Si bo ke lag'é hopi hopi plat, e ora djis dun'é su maintenance kada tantu tempu, dus des dun'é su servisio, por ta bo por hasi un kontrakt asta ku e kompania ku a pone e dak pa bo, ku bo ta dun'é trabou, pero e ta zòrg pa e garantia di bo di bo dak. Wow. Bon punto. So, a mi, Hopi mi, bon mi, punto. mi haya flashbacks awo kinan tin hende bisando mi ku esteticamente bunita, pero m'a traha un zwembad. Sí, sí, exacto. E, e, e dak ta, mi ta kere, I don't know, like 50% di e dañonan na Aruba, solo. Despues tiki awa solo, solo. Sí, Anto sí, e dak sí. ta, ta, ta krak. Right. Dus no, esei ta bon tip tambe pa, pa tuma nota. Sí. Awo, nos tin e dak, pero awo, sa ki ta lokual ku ami ta haya often. Un hende ta bin serka mi, un futuro kliente, anto ta bisa mi, ey, mi ke kumpra un kas, òf mi ke traha un kas. Anto, e ta erfpacht, pero mi kier dos apartament patras, Oh my paso, God. exacto. Paso, e ora mi tin mustra banko, ku mi tin un entrada extra. Well, Ami sa e kontesta p'esei, Ab- pero, pero di un punto di bista di un architect. Ma bo ta haña esei hopi tambe? Ke Ma- idea di apartamento, apartamento. Masha hopi mes, masha hopi mes. Mi no ta, mi no ta, eigenlijk wa, lei ta kla. Bo no por, bo no por traha apartement, ok? Bo por tra, bo por expande bo kas, hasi kon grandi ku bo ke, i despues abo ta desidí ki bo ke hasi ku bo kas, right? Ami no por detené bo. Pero ami hamas no ta bai hasi kontra lei di e forma ei. Dus pa bai design. No, pa bai, Ja. no, design bo por design, pasobra eigenlijk nan ta paga bo pa bo hasi ki bo, ki nan ke. Correcto. Right? Pero e mester pasa via ley. Dus Yeah. esei ta locual mi por menciona. Dus no, si bo, bo por usa bo erfpacht manera un area comercial si, pero ora bo mester bay dip, cambia su uso, cu esaki ta posibel. Eri libremente bo por hasi bo, bo sa, bo por pone bòrchi grandísimo diciendo, ah, we rent house, Sí, sí, we sí, sí, rent sí, a sí, house sí. or whatever. Sí, pero dus e ora ei, si mi a comprende bon, bo ta cambia bestemming, no? Di Exacto. vivienda pa comercial. Sí. E, esei tin su proceso, sí. E Dus tin- e ta bai via DEP, si mi no ta hera. Anto, E ta bai via, I via e DEP. tin, korekto, i e tin te maken hopi tambe ku e ROPV, no? Esaki ta bolbe bin bek aden den ki área e ta, si ta riba kaminda grandi òf ta Sí. den den un área di vivienda. Korekto. Dus tur esei tin pará den e akte, anto bo tin ku tene kuenta hopi kuné pasobra tur hende ta bisa, ah no, pero sí, pero e kas, dos, tres kas bani pabou di mi, Nan, um, nan, nan, nan tin apartment, dus laga mi traha di mi tambe. Pero, Pero hopi biaha anos no sa tampoco si nan tin bouwvergunning. Juist. Of si nan a cambia pa, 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 pa comercieel, you know. Correcto. Wel, tin semper mi ta haya hende ta bisa, pero dikon el a bai tres piso i ami no? Pero den RBV ta sali ku no por. Ja, Ja. dus Aha. indirectamente No, pero e no tin bouwvergunning dus. No, tin biaha e tin bouwvergunning, pero el a wordo traha prome ku ROPV. ROPV, ah, Pa comprende? ja. I tin biaha nan ta bisa, pero e kas ta nobo, pero por ta e permiso ta ta e kaba. Ta wona, nan e ta tabata un sleeper, besa? Sí, sí, sí. Sleeper project. Sí, sí, sí. Dus, dus pa, pa, pa hasi het duidelijk pa tur hende ku ta skuchando. Bo por a haña un bouwvergunning dies aña pasá, diescinco aña pasá, pa lag'é drumí, anto awo bo a ehekut'é. Ke men e bouwvergunning e no ta kaduká, si mi E mag tin, e puntra? tin, e tin un, e E por caduca, tin biaha bo mester renovele, semper mester bai check bon cu dewey paso no, pa mi no tin un claridad completo den esey, pero un permiso bieu a menos cu bo bai haci un cambio na dje, e ta keda conta. E ta geldig. Esey ta mi ultimo biaha cu mi a Ja, puntra sí, na dewey, esey a ta, si no. Sí, sí. No, pero e ta make sense ora y mane bo ta bisa, e bisiña ta tres piso y ami di mi a worde afgekeurd. Sí. Exacto. Ja, e ta make sense. E ta Awo, make sense. Juan Pablo, por ehempel, Nos a yega wak situacionnan cu un persona tin un mapa di un cas, right? Dus el a construi su cas, pero ora cu yega un punto, bijvoorbeeld, un caso recientemente ta cu un cliente di mi kier a bende su cas, anto ora cu nos a wak e cas, nos a habri e mapa, awo e cushina ta poni tal caminda, ta pinta riba e mapa tal caminda, pero en realidad e ta un otro caminda. Bo ta tin e septic tank tambe pintá un otro kaminda, pero en realidat e ta un otro. Ki faktor òf ki value òf di value tur esaki tin te maken na momento ku ora tin un mapa di kas, bo ta haya un bouwvergunning pa e mapa di kas, pero ora di konstruí e realidat ta kambia ku lokual a wòrdu pintá. Ki kiko Ki konsekuensia ki esaki tin? konsekuensia esaki lo por tin ariba? By the way, esaki ta un pregunta ku nos ta haya often, no? Pasobra tin hende ta haya tambe e advis, no, mi architecto bisa mi djis pint'é asina pa nos mand'é aden asina, anto despues nos ta bai hunga un tiki ku e layout. Sí, ma ei tin di esei. E konsekuensia no ta inmediato di un solo biaha, pero basicamente ora bo bai bendele, bo ta bendiendo misinformation. Eigenlijk bo ta gañando caba for di e bouwvergunning. Pero ban bisa bo ta un persona cu cumpra e cas, ba herede di e forma aki, alright, kico ta e consecuencianan si bo no haci bo bo huiswerk prome cu cumpra e cas, right? Pero einan tambe e real estate agentnan tambe por yuda hopi. Sí, net einan mi kier a prome cu bo sigui, George, esey tambe ta cay bao di nos responsabilidad cu ta informa tur cos na e cliente. Ke mane cu anos cay riba e punto ey, Ku nos gusta òf nò, nos tin ku trese informashon pa e por hasi un desishon den e kaso si lo kumpra, no? Ke men ban bisa e no a kumpr'é ainda, pa asina e sa tambe kiko e ta kumprando i e konsekuensianan ku por tin p'e. Eksakto. Mi ta kere, dus den e forma einan, si ban bisa ba nos a haya e kushina otro banda, right? Pero e mapa ta bisa un kos. Tin biaha e kushina no ta wòrdu konsiderá un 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 algo struktural. E ta un cambio bastante easy, pero e parti responsabel ta nos marke na unda ta. Paso e idea ta pa por sa nunda tur cos ta, basically wowo wowo sera. Y nos sa nunda pa haya e e tubo di gas, nunda No, nos pa p'esei mi haya kier a e. puntra si esei ta haci un diferencia. E ta haci un diferencia, e no ta algo actually di di permiso mes, pero e ta e e parti responsabel ta pa bo mar haci bo mapa, pasobra ta un documento legal. E ta un documento unda bo ta bisa ku esaki ta asina. Sí. Ok? Esei ta uno. Ora bo bai, si bo ta bai remodelá bo kas, esaki ta bisa ku, ok, un persona profeshonal mester bin midi bo kas atrobe, en bes di yega stret bai traha, e e ta bai kobra bo pa midiel atrobe, design atrobe. Anto ora bo bai hinka bo bouwvergunning, e si bo hasi un ekspanshon, e ora. mester bai pint'é i guess kiko tin ebou i spera ku ta lokual bo lokual ta pintá. Paso na e momento ya nos ta drenta den duda kaba. Sí, sí, sí. Ja. Dus mester hasi extra huiswerk e El a ora hasi ei. extra Ku ta bin huiswerk. ku gasto, Ku ta bin ku obviamente, pa su gasto. tempo. Sí. Makes sense. Abo a mak mee tambe, of ja, mi ta keda tira riba bo, pero Dale. un pregunta ku mi ta haya hopi ta esaki. Ok, nos tin e mapa kla, pero ora di konstrukshon mi ta bai rèk un tiki. Niun hende no ta ripara tòg. No, believe me, mi haya, dus ora nos a wak e mapanan na na Dewi, nos a wak ku hende a haya nan meta reportá mane cuarenta centimeter ku ta un bloki, mane letterlijk di mane, ey, esaki ta lokual a sosodé. I bo ta haya sa hopi pasobra nan ta midi e tereno kompará ku bo kas, e footprint e ori, bo no ta skapa. I mi a wak teknologianan hopi fuerte ku ta bai letterlijk wanta esaki ku ta bai ta echt hopi mas precies. Dus ku ta bai bin awoki? Sí, Ai, hopi mi mas mama, precies. Bisti nos safety belt. A, a mi ta, a, a mi ta djis, a mi ta djis uh, manera otro paisnan tine kaba. Pa algo bo ta entrega bo situatietekening Sí. marka ku Sí. bo dak. Anto esaki ku e binimento ku di di AI mi sa kaba e, e Tin marca cuanto e tereno ta, cuanto bo gasta, cuanto percentage. Ah, esaki ta registra, esaki no. Dus. Sí, cu tin un control hopi mas precies. Tin control, tin control. Y mi tin cu agree cu bo sí, pasobra mi ta cora ultimo biaha cu mi ta tin un conversacion cu un contratista, el a bisa mi cu cada bes cu ta bin e persona cu ta controla di DOW den e districto ey, cu e ta haya dolor di cabeza, e ta haya ansiedad y Ku nan ta hopi streng, kita esaki, kita esei. Pero mi pregunta di biaha tabata ta, oké, pero bo ta bezig ta mantené bo mes na e bouwvergunning? Paso, segun ami a komprendé, si bo ta hasiendo esei, bo lo no tin niun problema. Eksakto. Mi ta kere, lo otro kos ku si bo por hasi si, ta por ta bo por move bo kas un tiki, pero despues update. Pero mientras e no ta pasa e grensnan di e lei. Sí, dus e rooilijnnan. E rooilijnnan. Esaki mi lo haya hopi iresponsabel. Ma e wak tambe mapanan ku nan ta flip e kas. Dus nan ta letterlijk bira e otro Nan ta banda. bira ele. E, pero promé ta mas komun. Nan ta ta firma, anto that's it. Pero um, esakinan mi no ta wak nan mas. Mi ta, mi ta haya hopi great ku nan ta hopi mas streng. Hasta riba nos ku ta traha mapa, nan ta streng. I mi ta kere e ta djis un start. Ta e tambe ta hopi responsabel ku bo mester pone personanan responsabel pa e mapa. Dus si ami design algo, ami mester ta responsabel o liable por lo menos un par di aña, un dies, binti aña, trinta, manera otro camindanan. Pa no pasa locual a pasa cu edificio ta cay, cu e con aki. Ta e hopi importante. Yeah, that makes a lot of sense. Sí, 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 sí. Ta pone mi kor un rato riba e toren di pizza e nanan ku a bai schuif. Pero esei bo no mag move mas. Sí, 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 sí. Awor el a bira iconic, pero mi ta imaginá e promé sinku añanan bo tin gana di bai seki architect ei anto. Ah, bo. Wak e berekening ei. Ami ta kere gai ta ta kuida, paso, come on. Sí, imposibel. Sí, sí. Awor, por ehèmpel, mi sa ku tin un lei nobo ku a bin ku bo eigenlijk bo no mag di konstruí riba kurá mas, tòg? Exacto. Awor, E ban bisa si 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 e kas ta dus bo tin kas ku tin kurá espasio un otro kas pero awoki e kasnan ta bani riba otro dus tin un kurá ku ta splits un kas ku e otro kas pero e doño a disidí back then hopi aña pasá el a basha fundeshi pa traha mane un laundry room pero obviamente su kas Ta asina grandi, dus e espasio ku tin rònt entre e kas ku e kurá por ta ta un kuater meter, un kuatro pa sinku meter ongeveer. Awo, el a basha ful un, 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 Un vloer. un vloer pa por traha su laundry room. Por ainda tòg di di sigui construi su laundry room mane cu e tabata kier of esaki no mag mas? Eh, sí, claro, bo por, pero tin cierto reglanan cu bo mester ta atento na dje. E laundry room mester ta un laundry room, no un lugar pa biba. Oh. E mester ta, e mester no, e no mester ta, e no mag di ta mas alto tampoco cu bo muraya, e mester ta at least dos meter. Ok. Pero bo muraya di kas? Di bo, no, bo muraya di kura. Di kura. Sí. Ok. E, e, e mester ta hon basta abou. E no mester ta grandi tampoko ku un hende por hinka un kama eiden, anto bo sa. Yeah. I e no mester ta tampoko stroba e biento i, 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 i e solo di bo bisiña. Esaki ta ta eigenlijk. Esei ta un bon punto. Aha, esaki ta dikon tur esaki a kuminsá. So ta tin un Yeah. tempo, right, ku bo por a. Pega, hasi fiesta, ku mi ta, wak. Ku nos ta wak tambe hopi, no? Di kasnan di hopi mas aña pasá. Ami, ami no ta di akuerdo ku e lei di dos meter pa banda. Pasobra na otro paisnan, e ademas nos ta na un isla asina chikito, nos mester djis siña ventilá i haya lus for di, dus haya lus di afó, di otro tekniknan. So nos ta bai run out of, bo sa, buildable land. Si nos keda kada biaha duna cuatro meter, cuatro meter, cuatro meter, entre cas, pasobra ta dos, dos, of tin biaha ta dos punto cinco, y tin biaha ta mas, nos ta bai run out. Ya, despues di cincuenta pa shen aña, esei no ta feasible mas. E no ta feasible mas. Nos mester djis, esei ta djis mi take on it. Pero, esaki a sosode pasobra ya bisiña cu bisiña a haña guera, nan ta bai corte, anto di nan con nan bringamento, anto Ta mihó, nan a bisa, ta mihó nos laba man tur hende ku nan distansia. Sí, ya, ya, ya. Easy way out, Easy way out. Mi ta haya esei ta, ya, esei ta the easy, te ora nos por yega na leinan ku nos por, nos por ègt bisa, okey. Esaki ta redelijk. Redelijk. Long, short, long term tambe, no? Otro kamindanan, nan ta bisa, okey, bo mester zòrg pa bo ventilá. Tin 100.000 forma di ventilá un kas. E no mester ta djis solamente ku bentana. Dus tin hopi forma. Got it. That's a good uh, note to take Sí, with us. sigur, Anto sigur. ba menciona tambe awor i ku bo sa e terenonan ta birando schaars, no tin hopi buildable land mas. Ku esei den mente, pasobra awor ki nan e middle class person, um, si bo ta wak e, e patroon, ora nan bai banco ku e, e budget ku bo ta haya pa kumpra tereno i pa konstruí, ta e konstrukshonnan awor ki nan ta on average rond di ochenta vierkante meter, shen vierkante meter, esaki mi ta papiando en general, no ta pas pa tur hende. Ok. Pero tog e persona kier sinti ku hey, mi kas ta espacioso, despite e realidad di banco i i prijs di konstrukshon awendia. Kiko ta bo ta kere ta un tip ku bo por duna ku tog Si e persona tin ku konstruí un kas di ochenta vierkante meter, 85 vierkante meter, pero tòg por sinti Ok. espasioso. Ban kuminsá ku un par di tips. High ceiling, ceiling height. Ceiling height ta hopi importante. Si bo por reach 2.8, tres meter, ya ta sinti ful un otro kos. Kolónan kla tambe. Opening di bentana, well, kolónan kla. Ademas ku e ta bai spar bo koriente pasobra bo ta bai e ta e lus ta bai bons tur kaminda, esaki ta bai yuda bo hopi. Pero trouwens e e dak, e high ceiling, e tin un diferensia den prijs ora di konstruí of ora di design, e tin algun diferensia? No, bo kas mester ta djis mas haltu, struktura di dak, e struktura ku ta wanta e dak mester ta un tiki mas haltu, un tiki extra bloki, pero lokual bo ta bai gana ta amplitut. Pero awoki, ban bisa, tur lugar ta 2.6, ma esaki awoki ta 2.6. 40 centimeter mas halto, of eigenlijk 20 centimeter mas halto ta bai do the, do the trick pa nos. Dus, E ta sinti e ta sinti hopi mas grand, hopi mas luhoso. E ta berdad, e ultimo cas cu mi a bai haci un, un tour cu un cliente di mi, bo ta sinti e verschil di biaha, manera cu nos a habri e porta, e cas no ta grandi, pero e ta sinti manera tin mas room. Exacto, por ta otro, otro tip ta, ok, mi no a haci mi, Mi no lanta e blòkinan manera mester ta. Ok, mi ta kita e plafòn e ora. Mi por peg'é letterlijk stret na e dak tambe, na e struktura di dak, en bes di ta floating. Esei tambe ta otro. Pero Por ta bo ta pa make schuin, it sí. clear, no tin niun um, regla of zo ku bo tin ku hou bo mes, bo por yega disidí esei. Sí, bo por pega. No tin un kambio den mapa ku mester bin of zo. Eigenlijk no tin lei pa plafòn. Bo no mester pone plafon. Nos ta ponele si pa nos por pone nos spotnan kikoni, pero nos por gewoon, nos por gewoon pega nos spotnan y ariba nos dak mes. Obviously de riba e biganan. Yeah. Tin hopi forma. Ta just mester think outside the box kisaki. Well, nos Oe. hay un otro tip mas o Aha. lubida Sí. dak o. No, pero again, mi kier just bisa, e, e plafon tin bia ta yuda bo pa bo buffer e, e temperatura di pafó. Pasobra e sol ta bai dal straight riba nos dak. Yeah. Anto tin biaha mane e ta nos area ku nunda solo ta bai dal riba e dak, di nan e ta bai causa mane un radiacion, un un radiacion di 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 calor, anto e plafon ta mane nunda ta tapa. Anto nos mester ventila esaki si. Pero si nos no tin, si nos ta haci esaki ariba den e plafon, dak, anto nos ta pone un material ku ta isola abou di e dak, Ta konta mesun kos. E idea ta pa bo kas ta mes ku un jurk. Bo ta protehé kasi tur kaminda. Wow. Mi ta bai keda kesei awo. E mes ta mane un jurk. E mes ta un jurk. Pens'el asina. Sí, Ta sí, e un sí, sí. highlight di awe. Sí! Yes. Jurk a haya full un otro meaning. Sí. Korekto. Otro tip mas, well, colornan cla, everywhere, well, no tur caminda, mi ke men bo por haya, bo por haci bo colornan, ta djis colornan cla ta duna un tiki mas amplitud semper. Wak bo. Ey, pero papiando di esey tambe, no? E ta raro, pero e colornan ta afecta bo mood tambe. Yes. Mas scur e ta, gewoon out of personal experience, e, e ta traha riba bo mood, con bo ta sinti, bo energia, bo motivacion, ke men aparte di estetica, mood wise tambe e ta un bonus. Mood wise si, pero tin hende ta, bo sa color ta algo asina personal, tin hende cu gusta diferente tipo di color, pero tin biaha bo ta pone un color, nan ta bira mas contento, tin biaha, mi no sa, ta just cambia percepcion. Correcto. Esaki ta un tema un tiki mas den interior design, Yeah. pero nos ta, nos ta touch up on it. At least e sensacion di ora di habri e porta of wak di pafó of cada dren, hende drenta den nan kamber, nos ta yega te cierto level. Interior designers nan ta bai way further. Way beyond. Way, Yeah. way Correcto. beyond. Nan ta touch e mood, e Sí, ora sí. e setting, lifestyle. Ama kere mi ta papia cu hende, pero anan ta papia hours from hours, hours, hours. Echt. Echt deep, deep, Echt deep, deep. deep into the emotion of it. Sí. Right. Ey, ta tin ever ooit un, un gebouw na Aruba cu bo ta bisa, conchale mare, mi por a redesign e gebouw ey? No mi no ke menciona. Tin un par. Ah, ok, Tin bo un no tin par. bo menciona nan, pero cu bo sa make me si. Dus cu bo ta manera, si ta ta sí. abo. I mean, wak, mi ta kere tur hende lo bisa, si mi tata tin un shot na edificio einan, mi lo haci asina aki. Of, mi ta kere e ta gewoon, e, sorry, tin biaha mi ta bisa mi ta kere, eso ta mi opinion, pero tur hende ke a, kon mi lo hasi algo? Si, tin cierto edificionan ku mi ta haya ku ta ta tin un oportunidad pa ta mas iconico, tin un tiki mas identidad local. Tin cierto edificionan mei wak ku ta gewoon mane pum, pone nan mes mane something ku no ta ta klop, basically. Okay. Wow. Nos tin un pregunta di Yes. un di nos oyentenan. All right. Mi no sa si Jennifer kier check it out. Sí, mi ta habriendo awor aki na nan Sí. pa nos wak Bon e tardi. Bon, sorry, bon Bon dia, dia, oye- bon bon dia, dia. oyente. Sí. Spera mi contesté, Pabo. Aki nan un di nos oyentenan ta puntra eigenlijk, e tin eigenlijk dos pregunta. Ok. E un di nan ta kiko ta pasa ku e bijbouw, por ehempel gazebo, washok etc. A tuma lugar durante añanan. Lo mester pinta otro mapa y bai DOE bek pa goedkeuring di nan? Mhm. Sí, si e no tin permiso, si e nunca wordo traha, bo mester bai DOE pa bo por keuri. E bo por, pero e ta papia over si e ta pega riba grens of e ta gewoon bisa kiko bo mester hasi ku nan. E ta, e ta un bijbouw, dus... E ta un bijbouw. Correcto. E ta un bijbouw normal. Sí, bo mester tur structura cu por causa algun tipo di peliger pa un persona, cu un dak por cay of por ta algo pisa, bo mester bay haci bo permiso. Hasta djis pensa di e forma aki, bo mester completa e puzzel completo di tur pieza cu bo tin na bo cas. Dus, E bo mester wak e mapa y e ta mester un potret directo di dje. Pero e ta puntra tambe si lo mester pinta full un otro mapa of por haci un wijziging riba e mapa actual con esey ta bay pa un bijbouw. Bo por haci un wijziging di bo di bo mapa actual. Si bo tin un mapa cla caba, tin hopi hende ta tin hopi hende gusta pint'e bek pa nan tin un formato un tiki mas clear, por ta nan tin un tiki update. Pero tin biaha bo mester djis update locual bo tin nobo hunto cu bo mapa bieu. E nan nan mester wak nan ta cobra bo, si nan ta bay pinta full of nan ta bay pinta pida so. Sí. Pero ta importante si pa menciona na unda e resto di structuranan ta en comparacion kico ta existente y kico ta nobo. Right. Dus e por ta riba e mesun mapa. Sí. Ok, perfect, perfect. Good. Pero sowieso, pa make it clear, DOW tin cu duna un permiso pa e Sí. bijbouw, di Sí. bia. Di bia. Perfecto, perfecto. Y tambe e ta puntra kico ta berdad cu no por pega e garage na e cura di cas. Sí, e garage no por wòrdu pegá na e kurá di kas, pasobra e dependé. Si bo garashi ta pasa, si e ta serka di bo e rant di e tereno, e ta kai den e dos meter. Oké? Anto e úniko forma pa nos bypass esaki ta no pegando e garashi na e kurá di kas. Básicamente. Dus e mester ta un e mester ta algo independiente. E garashi mester ta algo independiente. Tanto si bo ta na di dos meter of na di cinco meter. E mester ta su so, habrí, di un forma cu no por wordo usa tampoco como un apartamento of un otro camber. Ja. Dat, dat, esey ta mane un manera pa make sure e ora ki, ya, si no ta wòrdu usa komo un loophole. Sí, letterlijk mi por wak straight door di dje, Sí? anto, ya, asina, asina mester ta. Ya, oké, oké, Un oké. carport Un eigenlijk. carport. Awor, nos a papia di diferente aspecto ora ta designing, pero cua ta e parti mas dificil pa bo, of por ta palabra dificil no ta adecuado, challenging, ora di design un cas? Cu tin tur bo mas bo atencion posibel. E parti mas importante pa mi ta, wow, e cos ta mi ta tuma tur parti importante, so tur ta match, pero. No tin un parti cu ta dificil necesariamente. Mi lo bisa cu e kambernan. Purba splica e clientenan con ta e miho pa por tin un kamber set up na nan cas. Tin hende cu nan ta bisa mi, no, pero mi kier e kamber di e forma aki. Enton mi ta bisa, si, corecto. Ban yega, ban negosha na mitad pa nos por yega paso mi por garantisa bo cu esaki ta asina. Pero tin Pero biaha. kico ta e hecho normalmente? E size of con, con, pa mi comprende bon e unda e bentana ta poni? Kico normalmente ta e back and forth? E back and forth ta, si, tin biaha nan no ke pone, nan ke mane un walk-in closet, pero mi ta bisa nan e walk-in closet einan bo ta perdiendo mas spacio ku, bo ta perdiendo mas plaka ku Ku bo ta ganando. Bo ta ganando, no bal la pena. Miho bo djis pone un kashi normal. Esei ta mane small micro, micro discussions nan. Tin biaha mi ta bisa nan. Discussion duro si, pasobra un hende haya noticia asina. Aha, tin biaha mi ta bisa nan ban elimina e hang, pasobra e hang kinan ta perdimento di plaka. Nos por bai stret i nos ta eliminá e hangnan. Ami no gusta hang largo. Hang largo ta, si bo no tin e budget, bo ta perde por ta, mi no sa, diesinco meter den, meter cuadra den hang. Ta hopi placa. Djis pa bo cana, si nos por yega mi haci e miho. E location di e cushina. Pero mi ta open to it. Enton p'esei nos ta tene un proceso cu na final nos ta avoid tur e misunderstandings nan akinan i nos ta informa. Hopi hende ta duna mi potret di manera Pinterest, anto nan ta bisa, ok, esaki. Pero despues ora mi dig un tiki mas deep ku e kliente, nan ta ripará ku, ah, ok, p'esei el a wòrdu pone asina. I tin kosnan ku bo ta bisa nan, ah, e potret aki no ta di Aruba, e ta di Europa, dus e ta funshoná ful otro. Misunderstand. Segun nan Sí, reglanan sí, tambe, esei no? ta e partinan mas difísil. Mi ta kere e faktor di splika ta e parti mas difísil, pero ku un sistema korekto semper bo ta yega na un na un, na un algo korekto. Sigur, i mi ta, mi ta imaginá tambe ku nan ta apresiá e fèkt ku bo ta splika den detayes asina kinanan. Ku, Korekto. of course bo ta bin ku un deseo, pero una bes e wòrdu spliká bon, mi no ta imaginá ku nan tin objections. Sí, mi tin klientenan tambe ta mustra mi, ey, mi kier e, e, e glas pegá ful na plafon. E ora mi mester splika nan, ok wak, e potret ku bo wak einan, bo mustra mi por ta ta algu di hero, Kon hopi hero ta kosta pa bo trese na Aruba of kiko nos mester hasi modifiká pa bo por hasié di konkret. Tur esakinan tambe ta faktornan. E ora mi mester djis purba komplasé i ta realístiko over it. Dus tin I tambe e hopi. konsekuensianan, no? Por E ehèmpel, por ta konsekuensia. el a kohe design ku ta di Canada na unda ta super friu, anto na Aruba nos ta bai krea un sauna tambe. Eksakto. E ta just realistic thinking. Esei ta e parti mas difísil, loke mi a bin. Dus dis e e. E splikashon kompleto di Claro. kiko si por, kiko no por. Nos Pero por tur den- kos si, pero ta gewoon depende sí. e budget. Claro, claro. No, pero den mi experiencia tambe m'a realisa cu personanan ta, ta, nan ta aprecia cu eh, nan ta wòrdu splica kiko ta e realidad, pero mi sa precies kiko mi por haci y haye goedgekeurd, no? Entonces, Exacto. otro cos tambe ta, ah, no, ban test toch mi idea y Claro. despues nos ta pega na caminda. Sí, asina mes. Awor, Sí. Bo kier a puntra No, no, algo? no, dale bai, Ok. dale bai. Sí, tin algun designsnan ku abo ta wak ku no ta bai for di moda, dus e ta mane timeless? Sí. Pasobra na Aruba bo ta wak algun patronnan, no? Dus por ehèmpel ora mi wak e kas di mi wela, ku mi ta wak su estética, anto mi wak otro kasnan di e temporada ei, mi ta mane, ah, bo ta wak un patron, meskos ku nos ta wak e patron awor di e dak plat. Exacto. I e modern style. Dus abo, bo ta pensa ku tin un design ku ta timeless? Hmm. Ami ora mi ta wak structuranan mm, ami stima kunuku houses. Sí? Sí, ami stima kunuku houses, aunke tin biaha nan ta challenging. Si bo haya un kunuku house, um, echt preserve, e ta un pida di nos historia. Tin otro, mi tin un buki di, di historia di arquitectura di Aruba, ku Tin segun mi ta shen of ta ochenta proyecto iconico. Mm, ami lo bisa e arquitectura perfecto como mi lo bisa ta nos por mantene algun cos di nos herencia. di arkitektura i tòg kombiné ku un tiki moderno. Pero esei challenging tòg. Claro, Kon bo ta claro. clash. Pero tin hopi forma pa nos hasiel hopi bunita i nos ta hasi efficient. Por ta e Kunuku House por ta un tiki mas largo, por ta bo por na na Aruba tin asina hopi espacio pa crea algo iconico cu nos por gana premio sigur. E ta djis bo mester tin e bo bo mester tin e cliente willing to do Sí, it. mi kier a bisa e willingness. E willingness pa por explora y nos por explora hopi biaha den medio di papel, dus cu e computer, prome cu bo bay ehecute y e por bay super bon. Dus nos tin, nos tin. Anto bo sa cu pa casualidad mi siguiente pregunta tawata cu si tin hende ainda ta acerca bo cu nan kier un modern design di e oud Arubaans stijl, bay di mak mese? Si, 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 si. E e formanan cu a wordo traha di e Kunuku House, Kunuku Huisjes, ta ta hopi, ta hopi in. Mi ta hasi at least dos, dos pa luna, something. Dos pa luna? Dos pa luna, pero ku bo ta recreele, ku bo ta recreele i tambe tin e, bo ta gara por ta e siluet di e dak. Claro. Ku ta, ami lo bisa ta parse manera un tiki manera nos nos strea. Sí, sí. Anto bo ta recrea na otro partinan, anto even hasta den e landscape bo por bo sa ehecute bek ku cierto piedra. E ta keda masterful. Yeah. Ta zona iconic. Sí, ta zona Sí. iconic. Ma wak un pintura di esei pero di dos piso. Aha. Esei ta, um, e ta, e ta, e ta un manera doable tambe? Sí, bo por hasi di dos piso. E ta mas delicado, sí. Ok. Pasobra e no ta algo comun pa nos wowo. Correcto. Nos ta semper costuma di wak e un, un piso, bo sa? Pero ora bo tin, ora bo tin algo asina, bo mester bai hopi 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 poko poko kuné. Anto p'esei tambe ta eksistí e komishon di stetika ku tambe por duna nan ta eigenlijk nos ta un par di architect i un par di engineer anto nos semper ta willing pa duna nos opinion over di esaki i pa yuda actually. Nos no ta enemigo di niun hende Claro, djis nos kier pa no. nos kier pa tur hende tin e e e Tur e estetika korekto. Sí, Bo sa sí. dun'é su balor. Claro. No, pero Sí. p'esei atrobe iconic. Ami ta gusta un oud Arubaans huis anto. Ku No, su modern touch. Si nan no? pone mi kies, mi ta bai ku mi kunuku huis gewoon. Kunuku, That's your that's it. go-to thing. Pero mi lo dreché paden. Claro. Paden si bo Claro. bai all out kuné. Sí. Ey, paden bai Sí. modern. Pero mantene su murayanan diki. Bo Sí. sa tur e kon aki. Sí. Ah, obviously, Alright. pa mi, dus kunuku huis, huis, pero mas grandi. E mi un style si. Claro, Sí. Yes, Sí, pues yes. tin nan ta hopi chikito, Tin no? de hopi chikito, Sí. Sí, sí. No, um, un biaha mas e ora bai laga Ay, nos otro. no, Wow. George, en serio, tin una tienda Trobe, que... I No, wish. George, bo por haci con con nos. Sí, bo mesa nos tin Lilo next, dus ta Ah, hopi ok. importante um, Yeah. pa nos mantene, nos quiere sigui papia, pero definitivamente nos mester mas episodes cu cu Juan Pablo. No ta bai hopi lihe. Miho, djis no bai mes, djis keda kinan. Exacto. Of, of echt, nos tin cu pidi dos ora di show. Eh, bon punto. Tambe sí, por. por. Sí, sí, sí. Exacto. Nos ta tira einan. Nos ta tira einan. No. No, pero sigur e, e tempo ta pasa bai manera nada y mas cu claro um, atrobe nos a keda cu open questions um, einan cu, cu nos ta bai nos, nos tin cu hinca nan bon den otro pa nos bolbe. Pero e cosa, e ta un tema tambe asina interesante y tin tanto Sí. myths y, y misunderstandings nan cu, cu, cu nos ta trece dilanti. Dus mi ta kere p'esei tambe e, e, e tempo ta bai, no? Correcto, Sí. correcto. No, pero sigur cu si, um, Juan Pablo, um, e microfoon ta di bo unda nos oyentenan por haya bo, nan por scucha bo, of um, haya un consulta cu bo, um, it's all yours. Ok, pa esunnan cu no a tende mi nomber ta Juan Pablo Romero, mi ta un architect. Mi compania yama uh, Rom Architects of Romero Architects. Mi number ta 561 560 5563. Bo por haya mi riba Facebook, Instagram, TikTok. Bo ta djis skibi Aruba Architect. Mi ta kere bo ta wak mi ta papia por ahí, ne? Y um, Ta hopi video tin. hopi video tin, Sí. anto mi ta kinan pa duna y engrandece nos arquitectura y nos pueblo local over di esaki. Awesome. Hopi, hopi danki and until the next time. Danki na Asina bosnan. mes. Di nada. Thank you. Y Jennifer, y abo con nos por follow bo, con nos para informacion. Sí, bo por bai riba mi Facebook page, The Mentor Academy Aruba. Bo por follow mi riba Instagram tambe, Beats by Jen. Y, por cierto, e curso Successful Real Estate Selling ta bai cuminsa bek 30 di juni, ke men si tur esaki ta zona interesante y bo echt kier tin Mas informacion di e parti di sales tambe di real estate, um, join me. Bo por haya tur e informacion riba mi social media. Tremendo. Um, mi ta definitely recomenda esaki 100% pasobra ama tu me y e ta amazing. Yes. Dus um, si tin un oportunidad cu mi lo por join atrobe, Ay, ay, ay. keremi, Otro I shots will. fired aquí. No, pero sigur cu si bo por follow ami tambe um, ariba George Bislip riba Instagram y bo por follow nos tambe riba Bay House and Co. Pa asina ei um, bo wak tur informacionnan tambe y check out nos um, próximo episodesnan. Y definitivamente Juan Pablo, um, mi ta bai reach out atrobe na bo pasobra e tópiko ta hopi interesante. Y um, asina tambe nos a yega na un parti final ku un otro edishon awe mainta di The Market Talks. Y eigenlijk nos ta topa bo back otro siman ku un otro episode. Y thank you un biaha mas pa acompaña nos. Oyentenan ka manda pregunta, danki y nos ta topa back otro siman. Radio show, the Market Talks Radio Show. Learn how.